Douleur dans ma tête, douleur dans mes orbites creuses, sous mes paupières. Mon cou s'engourdit, des frissons courent le long de mon dos. Je gis en plein soleil au milieu de la cour chaude. Les hommes m'ont abandonné là. Je me lève et, chancelant, j'essaie de marcher. Mon front heurte une brique, je m'arrête, puis je progresse lentement le long du mur. J'entends des voix. Les hommes parlent, ils observent mon comportement. Je suis pris de panique. Ils peuvent me tuer, m'écraser, me piétiner, faire de moi ce qu'ils voudront. Titubant sur mes jambes qui flageolent, je me traîne tout autour de la cour. J'ai perdu mon flair. Le sang qui s'écoule de mes yeux a bouché mes narines. Je ne sais pas où me diriger, et pourtant il faut que je regagne mon nid, les égouts. Je trouve une petite rigole par où l'eau s'écoule. Les voix des hommes ne me lâchent pas. Voici l'égout. Mes pattes reconnaissent le relief de la grille. À cet endroit, entre l'entonnoir en fonte de la bouche d'égout et la bordure en pierre cassée, l'eau a creusé un sillon commode qui permet de descendre. J'entends les hommes qui approchent. Vont-ils chercher à m'attraper? Vite, je me faufile dans la brèche. La pente est trop abrupte pour moi à présent. Je perds l'équilibre, je tombe. Sans défense, je me laisse rouler passivement, à demi inconscient. Ma tête heurte le coin d'une brique saillante. Enfin, je m'arrête en bas du plan incliné, sous la voûte. En dessous de moi, le canal d'évacuation où l'eau coule, abondante et tumultueuse après l'averse. J'entends les petites vagues qui viennent battre les bords en béton. Mes orbites se sont remises à saigner. Je reconnais ce goût tiède dans ma gorge. Comme il fait froid. Mon cerveau est plein de troubles et de douleurs. J'éprouve une impression de tourbillonnement incessant. J'ai mal. Un rat s'approche, me contourne, m'effleure de ses vibrisses. Il lui suffirait d'un coup de dent pour me tuer, pour trancher le fil fragile qui me rattache encore à la vie. Il s'éloigne. L'eau ruisselle de là-haut, il s'est manifestement remis à pleuvoir. Dans l'égout, le grondement est de plus en plus intense, puissant. J'entends naître des murmures, des voix, des échos inconnus. L'eau rafraîchit ma peau brûlante, lave le sang coagulé. Je me sens mieux, mais je reste étendu, inerte et sans force, comme étourdi, malade. Tu n'avais pas prévu de finir ainsi. Tu ne t'y attendais pas. Comment aurais-tu pu deviner qu'une telle chose t'arriverait, qu'ils aveugleraient un vieux rat qui, de toute façon, n'aurait pas tardé à crever dans un coin? Il gît là tel un vieux chiffon, un pigeon mort. Et pourtant, tu vis encore comme suspendu entre le petit canal où l'eau écume et la voûte vermoulue de l'égout, entre l'existence et le néant. L'eau qui ruisselle te restitue lentement tes forces, ta volonté de vivre. Mais comment vivre sans yeux? Comment? Tu vas retrouver ton flair, tu reconnaîtras dans tes narines nombre d'odeurs familières, tu les humeras et elles te guideront, elles te diront où tu es, où tu dois aller, elles t'expliqueront ce qui t'entoure. Tu as toujours tes vibrisses, ces épaisses moustaches grises et raides qui saillent de part et d'autre de ton nez. Tu te rappelles avec quelle sûreté tu te déplaçais dans l'obscurité en te fiant uniquement à elles, guidé par leur toucher, par leur sensation de résistance à l'instant où elles rencontraient un obstacle? Je veux regagner mon nid. Il t'a chassé. Tu as été jeté dehors par un mâle jeune et fort, comme celui que tu étais il n'y a pas si longtemps. Il t'est difficile de l'accepter, difficile de renoncer à la proximité de ces murs tiédis par la tuyauterie du chauffage toute proche. C'est là que tu voudrais mourir, là et nulle part ailleurs. Ne te résigne pas à l'exil, mais ne retourne pas non plus là-bas. Il te déchirera, belle dent, il te tuera, il t'égorgera. La femelle n'a plus besoin de toi, elle a maintenant un gros mâle d'une rare lubricité, un mâle qu'elle a mis au monde elle-même, il te sautera à la gorge. Et pourtant, tu veux absolument retourner là-bas, toi qui gis à présent, immobile et trempé par l'eau qui ruisselle des murs, tu le veux, tu ne veux que cela. Et tu y retournes, d'un pas incertain, sur tes jambes qui vacillent. Tu pénètres en rampant dans le trou, tu atteins le nid, tu te couches contre le mur chaud, tu te reposes. C'est ainsi que tu attendras la mort, que tu attendras ta fin. Je remue les pattes, je bouge sur le sol argileux, essayant d'adopter une position normale.
Le mal de tête ne veut pas s'arrêter. Ma nuque engourdie pèse nettement plus lourd que d'habitude. Tout près, juste au-dessus de moi, la foudre tombe. Je sens la terre qui tremble tout autour. Tu vas ouvrir les yeux et tu verras une lumière mate, grisâtre. Je les ouvre, je les ferme, je les ouvre de nouveau, je les ferme, je les ouvre encore. Je n'ai plus Dieu, vais-je enfin le comprendre? Mais alors d'où vient ce rayon jailli de sous mes paupières et qui pénètre dans mon cerveau? D'où a surgi cette lueur, ce reflet, cette ombre? Tu n'as plus Dieu, tu es un rat aveugle qui agonise parmi les briques humides et vermoulues. Il tourne sur lui-même. Il a failli tomber dans le torrent bruissant de l'égout. Il tourne, prend appui contre le mur argileux qui glisse. La foudre est tombée, le tonnerre a roulé puis s'est éteint. La lumière de l'orage n'a plus d'importance. Elle m'indiffère. Elle a perdu tout son pouvoir. Désormais, je n'ai plus peur de la foudre. Je n'en ai plus peur parce que je ne verrai plus jamais les éclairs. La cécité a eu raison de ta peur. Elle t'a débarrassé de ta crainte devant ce qui autrefois te faisait fuir. Tu as réussi à te remettre sur tes pattes. Tu sens le contact du sol boueux. Ton corps fatigué prend appui sur ta queue. Tu es collé à la terre. Soulever ta tête lourde et blessée est au-dessus de tes forces. Tu as retrouvé ton odorat. La senteur de l'eau, de pluie et les remugles de l'égout emplissent tes narines. Apaise ta soif avec l'eau qui ruisselle des murs. Ta fièvre n'est pas encore tombée. Tes mâchoires s'entrechoquent. Bois longuement, bois encore, bois. Je vais explorer avec mes vibrisses l'endroit où je me trouve. Vérifier que rien ne me menace, que je suis en sécurité, que les briques ne vont pas s'écrouler sous mon poids, que le flot qui s'écoule d'en haut ne va pas m'emporter. L'averse est finie. Il te faut descendre, aller plus loin, chercher quelque chose à manger, une croûte de pain, une graine, un reste de poisson qui te rendront tes forces. Tu ne retrouveras pas la vue, c'est impossible. Les hommes t'ont bel et bien crevé les yeux avec des fils de fer chauffés au rouge. Ils t'ont transpercé les pupilles. C'est une réalité que tu ne pourras pas annuler ni fuir. Je lève la tête, je redresse le cou, je hume soigneusement l'espace autour de moi. Tes forces vont revenir, prends patience. À côté de toi passera le rat que tu as déjà rencontré maintes fois. Tu rassembleras ton énergie et tu le mordras aux narines lorsqu'il commencera à te renifler. Il s'enfuira en piaillant, il t'évitera, il aura peur de toi. Il détale. Tu entends le crissement de ses griffes contre les briques? Tu essaies de nettoyer ton pelage, d'attraper quelques puces. Les muscles de ta tête sont encore douloureux. Le moindre contact déclenche une sensation de piqûre. Pourquoi vouloir laver avec tes pattes les yeux que tu n'as plus? La douleur fulgurante t'a terrassé. Tu es couché sur le flanc et tu trembles à cause du froid pénétrant. Là-haut, c'est la nuit. L'air a fraîchi. Le jour et la nuit ne sont plus à présent qu'une obscurité uniforme dont tu ne sortiras jamais.